Díobh is mis Caitríona agus a bhfíseán seo taispeánfaidh mé díobh le cumadaí bringladí a dhéanamh cosúil le ceann seo. Mas míle álamach lena dhéanamh chuinnigí brenn ar bhfíseán seo. Cad a bheith ag taispeáil: brásleid, ollain, cornaíní, cleití, sisteir. Ceangal taid timpeall ar bhrásleid, as bhíodh sé deas bháiscí. Tosaigh sin le taid eile, ar dhá eile b'fhéidir, agus sé leathrasna go pátraí dhéanamh. Búil sníam ar a cheann, chur taid a as agus lena bhaisiid, bheadh cornaíní agus cleití orthu. Brú na cleití isteach na cornaíní le níodir chuinneáil in áit. Níl le denmhanis ach taid eile chur sa bhair na chrucha ar inneáil. Agus sin agad é de chumadaí bringladí féin agus é an éasca le déanamh. Ná duine í darmad clár chun tuile bhfíseán eco. Slán!